Kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang familia. Monri and Mary Jo Marquez, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, John Romel and April Manlutak, Abelina Salonga, Jacob Prud Salonga, Elisa Cadiz, Sunny and Grace Gasa, Jose Marie David, Crystal Jane Sason, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Inco, Josie Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Ami Sikat, Adolfo Garcia, Consuelo Abarrientos, Maria Isabel de la Rama, Fritz Domingo, Tina Prado, Froilan Domingo, Roland, Ivy, Gabby, Cassie, Calvin, Jeremy, Daisy, JM, Mary Claire, Jane, Freddy, Frances, Rosel, Matt, Sydney, Francisco Jr., Christy, Kenneth, Lay, Aurora Domingo, Jose Ocampo, Lilibet Romana Ocampo, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lizel Sapanta, Edgar Gatus, Ralph and Hazel, Romel and April, Ramil and Lean, Rodenel and Carlota Manlutak, Adolfo Garcia, Manuel Epipania, Doc Mai, Lisa, Mandrick, Erica, Micaela, Marvin and Cheryl Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Jaime, John John, Jolly Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Santiago Nereo, Joe Tantenco, Rex and Marilu Resplendor, Santiago Pangan and Paharin family, Eric Dutch, Jen Jen Tantenco, Richard, Paulo, Regina and Ricardo Giao, Sikat Almario family, Rimar and Maria Laika Manlutak, Edwin and Teresita Sarasa, Romeo and Luz Guevara, Alicia and Jay Villanueva, Bisel Borlongan, Narciso and Leslie Mañalak, Lac and Mel Solucion, Renzi Gabayeron, para king birthday da ri Faulin Rain Sason, Jeminaya Villanueva, Maria Paz Diaz, Andrea Chesca Ocampo, Edgardo Lulu, Reagan Paul Macalino, Bong David. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Wadman, Boyet, Roderick, and Rexen David, Jason and JR Chua, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Nel and Arlene and Ferdy Nuki, Joseph and Ruby Cuenco, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, Betty Ong, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Jun Saint Paul and John Patrick Pasion, Leo and Chris Charing, Willie and Irene Castro, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Rowena Pasion, Minerva Bisda, Concepcion, Charmaine, Carissa Marie, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Raymar and Ralph Manlutak, Alfredo Jr. and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana, and Anika Kayanan, Mercy and Jeffrey Rabadon, Hasmin and Bong Minabes, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco, Michael Paul Escoto, Maria Santos, Rosita Lagman, Jessica Princess and Rodolfo Santos, Patrick and Janina Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, BM Ton Torres, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline, Franz Aldrin, Nina Arian, Angeline Garcia, Joseph Marie Hazel and A.G. Valentino, Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yung, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek Chris Lisa Pineda, Marcelina, Jomar, Ivy Santos, Ashley Zinro, Aldrin Paul, Michelle Pauline Deirit, Fatima Judith Rueso, Kevin Abarrientos, Catherine Abarrientos, Eliezer Erickson, Edmond Ramos, Adrian Malbar, Josel Alvarez, Brian Datu, Mark Henner Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Mark Leo Gatus, Adrian Kayanan, John Tayag, Michael Kiko, Romeo and Roa Manlutak, Abreta Mariel Laika and Raymar Manlutak, George and Marilyn Inco, April Grace Ferrer, Kevin and Pam, Sally Santos, Alan Pineda, Santos Angeles, Pineda family, Opel Mendoza, Elmer Cherry Garrett, O'Neil Ocampo, Francis Joy Ocampo, Laquindanum family, Edward Payumo, Sally Santos, Alan Pineda, Santos Angeles and Pineda family, Vanessa Dizon, Alphonse Klein, Adrian Nulud, AJ Bon, Jaja, Kaikai Pauline David, Vivian Lapira, Safe Trip Alison Dalida. Para king malaguang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Inco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Wenceslao Cañanero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Orit Obstain, Jordana Misetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Richie Rivera, Joseph Gosum, Enedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Yoli Tayag, Herminia Bedrijo, Nenita Cangco, June Sarmiento, Evangeline Santos, Eli and Arvin Flores, Tolentino Santos, Wilfredo Basilio, Jose Castro, Aida Misa, John Ryle Dionisio, Rodolfo de la Cruz, Remio Serrano, Florentino Reyes Jr., Rubimar Santos, Rina Claire Salonga, Marina Santos, Sining Taruk, Ramil Manlutak, Jesus Kayanan, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Arsenia Inco, Josie Inco, Brigida Lansang, Helen Bucolos, Emily Nunag, Billie Jean Pineda, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Curing Enriquez, Rosario Deirit, Marcelina Layug, Ricky Lusung, Leonardo Magtoto, Gabriel Ragonesi, Eda Baleti, Angelita Dabu, Alona Palo, Anthony Gosum, Jay Kauleng, Niña Ley Gonzalez, Rosario Gilas, Epifania Liangco, Melchor John John Jaime, Clarissa David, Ray David, Tess Baging, Bensi David, Mary Jane Conreo, Bisel Julian Ann, Aiden Borlongan, Tony Baluyot, Lani De Jesus, Demetro Sarmiento Jr., Cali Dennis Lamera, Irene Kiambao, Ray Cortez, Leslie Pineda, Andrea Louis Pineda, Consolacion David, Ireneo Canlas, Paulita Gulapa, Euprisina Aquino, Prince J. Manansala, Rita Chongco, Mara Dizon, Richard and Gilbert Cuenco, Mario Garcia, Marcy Robert Abaday, Teresita Lopez, Desiree Dare, Eduardo Rason, Corona Duban, Rita Chongco, Drake Rashid Chu, Karen Bautista. Para king kapayapan ding kaladua da di Alberto, Erlinda, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Among Jess, Mariano, Lourdes, Eloy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelita, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious, Angel, Ruben, Ernesto, Jesus Tayag, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Catalina, Pascual, Ricardo, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, George, Nenita, Salvador, Maria, Ricardo, Alfredo, Aurora, Nonatan, Fernando, Josefa, Pedro, Rosario, Eleuterio, Mariano, Teresita, Nolasco, Nenita, Melchor, Joel, Harolin, Isidro, Carmelita, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Bienvenida, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Irene, Cecilio, Nestor, Eulalia, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Humbilina, Eni, John King, Dominga, Pedro, Ernesto, Milagros, Catalina, Berta, Marivic, Zoilo, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Ernesto, Alfonso, Raimundo, Maxima, Francisco, Carlito, Ricardo, Bienvenido, Lucina, Maxine, Bray, Rinaldo, Rodolfo, Chris David, Alberto, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Apolonia, Jose, Pablo, Maria, Brian, Nukel, Purificacion, Margie, Pablo Senior, Carmen, Edelberto, J, Gabriel, Ofelia, Rodolfo, Faustina, Juana, Abelardo, Segundina, Janet, Pedro, Vicente, Remedios, Dolores, Castro, Pascual, Catalina, Ricardo, June, Philip, Isabel, Bonifacio, Reynaldo, Benita, Pacifico, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Rosita, Eduardo, Cap Chris, Alberto, Rodolfo, Milagros, Dominga, Andrea, Socorro, Victoria, Cornelia, Ronel, Andres, Sason, David, Mac Muran, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Layo. Mitipun tamu ngeni anting metung a pamilya na ning Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamikayagum ning Banal a Espiritu, mantabe yang parati kekayu. At keka antimurin. Magrasyang sisilim pu kekayu ngan. Magrasyang sisilim mu naman pu. Ngening aldong iti, pagmasusyan taya ing metung kareng orihinal a alagad at apostol nang Jesus, i San Andres. I San Andres, kayakit na king Ginu, tebili na ngan ing nanu mang atin ya at tinuki ya king Ginu. Sana ikatamu man para king Ginu, mabilis ta ring makibat king aus na. Ngeni ban maging tamung karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo, sisian tala ring kekatamung kasalanan. Iyagkas ta ngening miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king kekang ganaka, pakiramdaman mu ring kayadwanan mi. Inaus me i Andres, ing nuan a apostol, ban ipanaral ne ing ebanghelyu at antabayanan ing kekang iglesia king kasalpantayanan. Manatili ya sanang kakaluguran mi king kekang arapan at saupan na kami karing keyang panalangin. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Nung ipasyag mu karing kekang labi i Jesus Ginu ya, at panwalan mu king kabubusalan ning pusu mu king pepasublian neng mie ning Dios, miligtas ka, uling maniwala tamu king kabubusalan ning pusu tamu, at uli na niti, payalan na la katamung sala ning Dios. King kapamilatan na ning pamipahayag tamu king kasalpantayanan, miligtas tamu. Nganang sasabi ning kasulatan, "Ninuman maniwala keya, e ya mabigu." Ala lang pamaniwala ring Judio at ding pagano. Ing Dios ya naman kabud Ginu ra ding sabla, at labis-labis la king panuanan ning sablang mamaus keya. Antimo ing sasabian ning kasulatan, ing ninumang mamaus king lagyu ning miligtas ya. Dapot makananu lang makayaus keya, nung e la maniwala? At makananu lang maniwala, nung ala la pang dimdam tungkul keya? At makananu lang makaramdam, nung ala namang manaral karela? Makananu lang mika talapanaral, nung alang mitetuburan a manaral? Agpang king sasabian ning kasulatan, kasampat na ning panyatang da ring manaral king mayap a balita. Dapot ila ngan tinggap de ing mayap a balita. Ing propeta Isaias mismu sinabi na, "Ginu, ninu ing maniwala king penaral mi? Ninu ing maniwala king panaral mu? Nanu pa tat ing kasalpantayanang daratang king kapamilatan ning pamakiramdam king amanung mipanaral at ing amanung manibatan king pamanaral tungkul king Dios?" Dapat ngakung kukutang, potagalang e ra naman dimdam ing amanung mipanaral? Wa, dimdam da, antimo ing sasabian ning kasulatan, ing karelang siwala minabut angga king mabilug a yatu. Ing amanu miraras anggana king sikoti ning yatu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pung pakibat tamu, ing mensahe ra miraras king mabilug a yatu. Ulitan taya pu. Ing mensahe ra miraras king mabilug a yatu. Papasyag ning banuang maleparan, ing dangalan ning Dios pakilala na, sikluban ing keyang depatan, ing aldo babalita na iti king tutuking aldo, at ing bengi pabalu na king benging katuki na. Pakibat. Ing mensahe ra miraras king mabilug a yatu. Alang amanung sasalita ra, ni siwalang damdaman mu karela. Makanyan man king mabilug a yatu, kakablas ing siwala ra, at karing sepu ning yatu ing mensahe ra. Ing mensahe ra miraras king mabilug a yatu. Tara, tuki ko kanaku, gawan da kong magliligo tau. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King pamaglakad nang Jesus king bebe na ning dagat-dagatan ning Galilea, ikit na la ring mikapatad a magliligo, i Simon a meyaus Pedro, at i Andres a kapatad na. Mibabaldug lang lambat king dagat-dagatan, ngana karela, "Tara, tuki kayu kanaku at gawan da kayung magliligo kareng tau." Kanita mu rin, likwan da la ring karelang lambat at tinuki la keya. Sinulung na pa ing keyang pamaglakad, at ikit na la ring adua pang mikapatad a anak nang Zebedeo, i Santiago at i Juan. At tilu king karelang bangka, kayabe re i tata ra. Sasadya ra la ding karelang lambat. Inaus na la naman deti, kanita mu rin, likwan de ing bangka at i tata ra, at tinuki la kang Jesus. Kapatad kang Kristo, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Happy Tuesday pu kekayu ngan. Kamusta na kayu pu? Yes, mayap mu naman pu't masalese. O malyari pung pakisabi yu ngeni kareng kasiping yu, "Masaya ku at atyu ka." Sige pu. Nanu pa ing sabi yu? O taliwa yata ing dimdam ku. "Masaya ku at matsura ka," ngana yata. Ali pu, masaya tamu, uling atyu ing balang metung kekatamu keni. Kaya palakpakan taya pu ing Apung Ginu king kayapan na kekatamu. Masaya tamu uling bista man masakit ing bie, bista man atin tamung arapan a pandemya, ing Ginu king lugud at ganaka na kekatamu, e ne man pinalya. Amen. Amen. Ne pu. Ngening aldong iti, ne pu, pagmasusyan taya ing kapiestan na ning mumunang, metung kareng mumunang meyaus anting alagad nang Jesus. Ninu pu ya? I San Andres. King kuwentu nang San Andres, nanu pu kaya ing malyari tamung bakalan? Balu yu pu anting pari, ikami pu inyang atyu kami pa seminaryo, metung pu kareng maralas a gagawan da, ing expose da kami pu kareng aliwa-aliwang parokya, itang ausan dang apostolate, ne pu. College ku pu kanita, inyang mi-assign ku karin king Calulut, ne, pari pu kanita, i Apung Rading, na magmasusi king aldo nang kebaitan ngeni, tau ya pu Betis, ne pu, i Apung Rading David. Nung nu karin, karin pu, ating matua, i Apung Manding, ne pu, siguru by this time, mga 70 plus ne pu, i Apung Manding. I Apung Manding, ing peka, agyang babai, balamu yang peka sakristan na nga mung kanita. Agyang nanung gagawan na king bale na, potang text ne mu nga mung, agad ya pu kanitang munta king pisamban. Ne pu, agyang neng minsan lakwan ne ing itun na, basta dimdam ne ya mung, ay, mamalagwa ya pu't mamirapal king pisamban, alus yata magdatun ya karin. Minsan pu akutdangan ke ya pung manding, ne pu. Obat pu parating atyu kayu king parokya, palati kayu pung makatsusuyu keni, kaya ngana pu kanaku, ay, Among, ba, dapat potang king Apung Ginu, alang ali, dapat mabilis ka keya. Uling ing grasya na mabilis ya. Ne pu, dapat potang king Apung Ginu, mabilis ka. Uling ya, mabilis ya ing grasya na. Maniwala ko pu kanita? Yes or no? Yes, ne pu. Ing grasya na kekatamu ning Apung Ginu, tune pin maglapo. Pero bakit ke pu abanggit ini? Nanu ing puntung iti? Uling nung lawan tamu pu, kalupa nang itang kwentu ku kang Apung Manding, ing kekatamu pung pagmasusyan, alagad ngeni, yan ing meging ugali na, ne pu. Pero bayu ita, kilalanan taya pa i San Andres. I San Andres pu, metung ya karing orihinal a alagad nang Jesus. Metung karing mumunang meyaus ban tuki king Ginu at maging apostol na, sabi na pin king Ebanghelyo. King Ebanghelyo na pung San Juan, akit tamu na nung king pamisunud-sunud da, nung nukarin i San Andres, yang minunang meyaus. Kaya pin pu king Byzantine Church, au ing tuturing da kang San Andres, Protocletus, o meaning the first called or first disciple, ne pu. Uling nung lawan taya, yang minaus king kapatad na, ne pu, ninu kasing kapatad na pung San Andres, kilala yang kilala. I San Pedro, ne pu, i San Pedro. So, ing obra da, manliligo la pung asan, tau la karin Betsaida, Galilea. At kapatad ne pin i San Pedro, a akit tamu yang mismung menagkat kang Pedro, ban tuki king Ginu. Sana all, ne pu. Sana pangaras king Apung Ginu, miyayagkatan tamu, uling patse makanyan, ne pu, mas masaya ya ing Apung Ginu. Amen. Amen, ne pu. Atin mapilan a pamikatagun na mebanggit ya rin pu ing lagyu na kareng ebanghelyo. Alimbawa pu, anyang itang anak a memie tinape ampon asan, dimdam taya pu kanita i San Andres, atyu ya king eksena. King ebanghelyo na namang San Marcos, chapter 13, verse 3, metung ya karetang apat a mengutang king kapupusan na ning yatu. Anyang ating mangutang nung nukarin ya ing Ginu, i San Felipe, bayu ne pintalan ing Ginu, pemun ya pa kang San Andres, ne pu. I San Andres pu, nung lawan tamu, mas minuna neng alagad ninu, San Juan Bautista, bayu ya meging disipulo nang Kristo. Pengalat ne pu ing mayap a balita karin king Greece, a nung nukarin karin na kinaul ing pangamartir na. At anyang bayu de pu paten, ya pang mig-request king krus a gamitan da. E ne buri ing king Apung Ginu, ing king Ginu tamung Jesucristo. Bakit? Ali dahil mayati ya, ne pu, ali. Nune pakiramdam na king sarili na, e ya karapat-dapat ketang krus a nung nukarin mipaku ya ing Ginu tamung Jesucristo. Unworthy ya kanu ketang krus a ita. Kaya imbis na, nanya pu kasing shipping cross, T. Ne pu, nung pansinan tamu, e ya T, nune X shape, ne pu, ban ipakit na e ya unworthy ketang krus nang Jesus, ne pu. Lawan ye ing kayapan na, ne pu. Ing aus da pu ngeni king krus a yan, Saint Andrew's Cross, ne pu. Yan pu i San Andres, ne pu. Pero balu yu pu, ating metung a eksena king ebanghelyo na tutung pigbiliban ku king santong pagmasusyan tamu ngening aldo. Among nanya pu ita, king ebanghelyo nang San Juan, king first chapter na, akit tamu ing kwentu nang San Andres karin. Inagkat ne ing kapatad na i Pedro. Pero bayu ne inagkat, ne pu, akit tamu karin, a nung nukarin i San Juan Bautista, na mumuna nang maestrong San Andres, nanung sabi na, "I Jesus ya ing Kordero ning Dios." Anyang dimdam na itang San Andres, ing gewa na, ing gewa na tebili na ngan nanu mang atin ya at tinuki ya king Apung Ginu. Ne pu, mabilis yang mekibat king aus na ning Apung Ginu. Nung pansinan tamu king ebanghelyo, ne pu, anyang kayagkat na karela ning Ginu, ala na no pa man, tinuki la para keya yan i San Andres, ne pu. I San Andres, Andrew was quick to leave everything behind in order to follow Jesus and offer his life for the sake of the kingdom. At ali mu ita, mabilis mu na mu rin tebili nanu mang atin ya, nanu mang pangawakan na king bie para king Ginu. Kaya kaluguran kung kapatad kang Kristo, yan pu sana ing pakiapusan at lawan tamu king meging bie na ning santung pagmasusyan tamu. Ing maging mabilis at parati tamu sanang responsive pangaras king Apung Ginu. Amen. Amen. Imagine-an yu pu, magliligo ya. Nung anyang panaun a ita, medyo manawa na kanung makanyan kakabiayan, ne pu. Pero likwan da ngan ing egana-gana, likwan na ngan San Andres, tinuki ya king Apung Ginu. Sana ikatamu naman makanyan tamu, pangaras king Apung Ginu, mabilis tamu. Sana pangaras king aus na ning Apung Ginu, ala nanu pa man, agyu tang lakwan ing nanu. Uling tandanan tamu potang binye ta ngan king Apung Ginu, e ta naman mipaburen agyang pakananu. Amen. Amen. Kaya ing hashtag tamu pu, ngening kapiesta nang San Andres, hashtag be quick and responsive, ban ing bie maging yang effective. Malyari taya pung ulitan. Hashtag be quick and responsive, ban ing bie maging yang effective. Potang king kayapan, ne pu, sana mabilis tamu. Pero ini ping makalungkut minsan at nakatang kabagal. Pota naman kareng aliwang bage, tiktak tamu kabilis. Halimbawa pu, ing dinalan a pesus at ning kabayat kekatamung ibaldug. Pero potang king weteng, ing 150 mu, minsan maina ya pati ngapun. Batu-batu sa langit, tamaan, wag magalit, ne pu. Potang agkat da na kang simba, matamad na ka. Ne pu, balu ta ne man ing oras ning misa, pero mitatauli ta pa. Pero potang king ayuda, agyang e de panagkat, mumunta tamu't makipila. Aru, nanu pu kaya ita? Ne pu, kaya nanya pu ing hashtag tamu, be quick and responsive, ban ing bie maging yang effective, ne pu. Potang king pisamban, buri tamu lulukluk king tatauli. Pero potang king tsismis, e tamu paitauli. Kaway-kaway kari Marites, Marisol, ne pu, ninu pa kasi, Marina, ampo i Marisa. Balu yu pu reta? Ay, do pala balu. I Marisa pu, i Marites pu kanu, ninu? Mare, anong latest? Reta pung tsismosa yung kapitbale, ne pu. Pero ita pu ing lawan tamu, ne pu, potang king makanyan, nakatang kabilis. Pero potang king kayapan king Apung Ginu, minsan nakatang kabagal mag-response, sana ali. Kaya nanya pu ing hashtag tamu, be quick and responsive, ban ing bie maging yang effective. Kaluguran kung kapatad kang Kristo, nung ating metung a bage na pwede tamung pakiapusan kang San Andres, ing maging mabilis sana king aus na ning Apung Ginu kekatamu. Uling tandanan mu, potang meging mabilis ka king aus na keka ning Apung Ginu, potang mabilis ka king kayapan, ganaka at lugud, i-bless na ka ning Apung Ginu, maigit pa ketang agyu mung isipan. Amen. Amen. Ing grasya na kanita keka magbalik, siksik, liglig, umaapaw. Kaya nanya pu ing hashtag tamu, be quick and responsive, ban ing bie maging yang effective. O, talakad tamu pu ngeni. Kapatad, manalangin tamung taimtim ban ing Dios itugtug na ing keyang kanwanan king Santa Iglesia at king kekatang bansa. Nga tamu ngan pung manalangin, Ginu, panwanan me ing kekang balayan. Ulitan taya pu. Ginu, panwanan me ing kekang balayan. Para king Santa Iglesia ning Dios, mabilis re sanang adala king kabilugan a makarayung aslagan ing mensahe na kailangan at kaligtasan kang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panwanan me ing kekang balayan. para karing pamuntuk tamu king kasalpantayanan, ila sana e la papalablaban ning Espiritu ning Dios, ipakit de kekatamu nung makananu ta sana ing katarungan panlipunan at ing tune lugud Kristiano. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk tamung pambansa, ila sana kalupa ring pambansa tang bayani, makasadya lang midaun king karelang bie, para king tune kalayan at kanawan ding karelang sasakupan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. Para kekatang ngan makatipun keti, atalastas ta sana king e tamu akamtan ing katimawan ibat mu king pamagmalasakit ding kekatang pamuntuk, nune mananu na sana ibat king kekatang sarili. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, panuanan me ing kekang balayan. O Ibpa, baligdan meng mitmung pakalulu ing balayan mung inaus king kasalpantayanan Kristiana. Ipaglualu mu kami king sablang panganib at palulutan mu ke sana king kasalpantayanan. Mananu na sanang miyabe-yabe, atalakad mi ya ing bansa mi king ustisya, lugud at kapayapan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning keyang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang deting ain a darala mi kaniting kapiestan nang San Andres, maging kalugud-lugud la keka, at pagkaluban dong bie ring sablang tanggap kareti. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ika ing alang anggang pastul a parating mamantabe at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mu kami at parating ipaglualu. Gewa mung pastul ning kawan ban makirake king obra ning kekang Anak. at ibat king kabilian da karin banua, patnubayan da ke pa ngeni anggang kasalukuyan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagmaralum pu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne iti karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kekatang kasalpantayanan. At datang ya pa. Kristo, tintang ya, at datang ya pa. Maranatha, datang na ka. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, i Among Raul, ing kekaming kura paroko, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Ngeni pu king mitmung katahimikan, banggitan tala king malugud tang Dios retang kakilala tamung meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ya i San Jose, ing keyang banal a esposo, kayabe ring apostol, i San Andres, at ding sablang banal a tinupad king mal mung kapurian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kaagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, manalangin tamu kareng amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, banua, misamban ya ing lagyu mu. Ipatawad mu ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi kareng kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me pung bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ngeni pu matula talang ampangan kapayapan ing metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, pagkaluban na ke sanang tetagan pauli ning sakramentung tinggap mi, ban atukyan mi ing alimbawa nang Andres, ing nuan a apostol. Kapamilatan ning pamakirake mi king kasakitan nang Kristo, mie ke sanang kayabe na kapilan man, king ligaya, uling iya ing Ginu, a magari at mabibie mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu gampanan tamu ing pamiparangal kang San Andres. San Andres, nuan a apostol, ipanalangin mu kami. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, susuyu king Dios at king bansa, kambe ning lugud at tula. Salamat king Dios. Benging Dios pu kekatamu ngan. Benging Dios mu naman pu.